Hai lam sogo jatono ani lali entertainment YouTube channel o ang tini video Khlai fika haino hai music lovers eba Rwchap Mung no belai ke hamjangnai takhukte bukhuk songni bagwi tini ang funuknai bo apps no nawi jeng Riyaz Khlai kha hingke chini bagwi kaham te Khlai ngnai jeng tebo chini khorang no improve Khlai mannai aboni bagwi ang o video no swnam kha Norok pilani simi paithak jara Naidi haike jeng thanglai Play Store thangmani yagulo jeng search khlainai tanpura apps ni jeng type khlainai aro tanpura apps aboni yagulo jeng tanpura apps o click khlai habnai hingke jeng install o click khlai install khlainanai install khlaimani yagulo jeng bono open khlai use khlainai jeng open ni option phaika hingke green option o open o click khlainai khlaimani yagulo open ngnani kisa jora nangnai aboni yagulo jeng okay click khai play khlai mankha tabuk jeng oro sargam select khai manai sa re ga ma pa je jagao rwchapna tai scale bo change khlai manai C A B S R joto scale no jeng je hamjakmani aro rwchabai mannai jeng speed rok bo aro gobang kisa khaiui rwchabai mannai je jaga comfortable ngo a speed no jeng gobang kisa khaiui rwchabai mannai te volume bo gobang kisa khlaiui jeng Riyaz khlai mannai haike o apps no install khlaidi khlaiui use khlaidi jotoni bagwi no Khlai ngnai khorang no snamnani bagwi o apps belai kheno nangkukmani chini Rwchap Mung no hamjaknai takhukte bukhuk songni bagwi haike jeng o apps bai practice khlainani shape naharui mano. So friends, o video no Naidi apps install khai practice khlaidi te bahai nangjak kha bo comment box to comment khlaidi Hambai.